Það er eitthvað skrítið að gerast hjá okkur. Börnunum okkar og ungmennum, þeim líður ekkit sérstaklega vel. Við sjáum það á rannsóknum að þau eru ekki eins hamingjusöm og áður. Kvíði og þunglindi, ótti fyrir vaxandi. Við erum að sjá ofbeldi og fíkniefnaneyslu aukast. Biðlistar eftir greiningum og annari þjónustu, þeir eru langir og þeir eru jafnvel enn að lengjast. Þetta er eitthvað sem að við sem samfélag, við öll, við verðum að leysa. Aðgerðaleysi í þessum málaflokki, það er ekki búið. Viðreist vill að það verði opnað á fleiri úrræði, ekki lokað á úrræði eins og þessi ríkisstjórn hefur verið að gera. Og við þurfum að tryggja að börn og fjölskyldur fái þann stuðning sem að þau þurfa á að halda og þetta heldur ekki á milli kerfa. Það er mikilvægt að hafa ríkisstjórn sem hefur getu og vilja til þess að breyta þessum málum í samvinnu við sveitarfélög, fagaðila og frjáls félagasamtök. Við getum gert betur. Breytum þessu saman. Viðreist. XC.